Hai guys, selamat siang. Ini ya, aku lagi di tempat pembuatan mie. Ini orang Taiwan ya, lagi bikin mie dan ini alatnya pembuatan mie. Kelihatannya gampang ya, tapi itu apanya? Ini hasilnya. Ini aku kalau ke pasar beli mie sama si HP ini. Kita bisa lihat mie-nya. Ya, Oke. 阿姨，这个是什么面？阳春面，阳春面。对，就什么面？那个现在煮的那种了，阳春面， Oke, di sini juga ada bihun, ada mie India. Ini suasana pasar di Taiwan, cuman kalau hari Senin itu pada libur, jadinya sepi ya. Jadinya sepi pada libur hari Senin ini. Tapi kalau hari biasa rame. Di sebelah sini ada jualan Thai food. Taiko, makanan Taiko. Tapi saya belum coba enak apa enggak. Oke guys, ini mie yang aku beli segini tuh bihun sama buat bikin mie ayam. Totalnya 100 NT ya. Kalau duit Indo sekitar 45.000. 2 bungkus 45.000. Oke, terima kasih ya. Aku mau pulang dulu.